Щедрое народное наследство, я люблю красивый наш язык. На якутском говорю я с детства, словно к матери к нему привык. Стихи замечательного нашего поэта, поэта земли Аланхо Семена Данилова, заставляют нас задуматься о том, что пока жив язык народный в детях, до тех пор жив народ. Вымер в детях язык народа, вымер народ. Ребенок с появления на свет привыкает к голосу матери, с ее молоком обретает родной язык, который связывает его с предками и дает ему силу предков. Это должен знать каждый. Без знания родного языка человек обедняет себя духовно, нравственно. Именно родной язык формирует его сознание, его образ мысли. Не зная своего языка, народ теряет свою историю, традиции, обычаи. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сыпсыйар тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэтэ буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Саргылаах саҥа саҥата буолар. В нашей Кыллахской школе, в нашем селе отношение к родному языку особенное, трепетное. Родители понимают, что воспитание личности требует прежде всего знания родного языка, так как родной язык важен для сохранения семейных связей, родовых уз. Благодаря родному языку они могут передать детям свои ценности, убеждения, опыт. Саха саҥатынан саха. Төрөөбүт тыл ханнык баар киһи кута-сүрэ буолар. Дьэ ол иһин мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Төрөөбүт тыл барахсан сөрүүн сүөгэй курдук киһи сүрэҕин-быарын сөрүүккэтэр диэн. Төрөөбүт тылгын төһө билэҕин да, соччонон өлөн-охтон биэрбэккин. Төрөөбүт тылыҥ эн дурда, хаххаҥ буолар. Саҥа дьыл хотобун, компьютер оонньуурдаахпын, аныгы кэм киһитэбин, анааран элбэҕи билэбин, ол эрэн умнубаппын, омугум саха буоларын, төрөөбүт тылынан саҥарабын, туойабын, ыллыырбын үөрэбин. Инники кэскиллэрбит, ыллыктаах ыччаттарбыт. Тылгытын сүтэримэҥ, саха саҕаттан саҥарбыт сайдам саха саҥатын. А для нас, учителей, современный подход к обучению родного языка состоит в том, что мы стараемся воспитать гармонично образованную личность, социально адаптированную. Мы понимаем, родной язык важен для формирования национального самосознания, для укрепления культурной самобытности, для возрождения и сохранения культурного наследия. И наша задача – сохранить наш родной якутский язык, который бережно передавался нам от предков в надежде, что мы сделаем его лучше, красивее, богаче, звучнее. И будем передавать его новым поколениям, которые, в свою очередь, будут также развивать его и беречь. Тыгын кырдьаҕас саҕаттан тымыр сыдьаан тылламмыт, тырыттыбыт ньыгыл дьылҕалаах тыйыс саха аатыран, тыыллан үөскээн иһиэҕиҥ. Саргы дьаалы улааттын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайыннын. Уруй, уруй, уйгу, айхал, айхал, талба!